GC, qui vous dressez au milieu des peuples pour leur servir de signe de salut, recevez l'hommage de mon amour. Vous êtes le Dieu sage, dans lequel habite l'esprit de conseil, le Dieu fort qui est le vengeur de l'innocence, le Dieu de lumière qui confond la fausse science de l'impiété. Comment ne vous aimerai-je donc pas de toutes les forces de mon âme, comme la souveraine grandeur et la souveraine majesté? Que d'autres aiment la vile poussière du monde. Qu'ils mettent leur bonheur dans les splendeurs du siècle, dans les applaudissements de la foule, dans les voluptés honteuses. Pour moi, je n'éprouve de consolation qu'au pied de vos autels, et en face de vos tabernacles, je n'aspire qu'à la joie de vous posséder sans fin dans le ciel et de vous y voir face à face, durant toute l'éternité. Mon Dieu, que le monde vous aime peu. Qu'ils sont rares ceux qui aspirent à la prière, à la vie retirée, silencieuse. Comme, au contraire, on vous fuit. Comme on a peur de vous rencontrer sur le chemin de ses passions et de ses misères. Et cependant, vous êtes la beauté suprême et sans tache, vous êtes le bien par essence, vous êtes l'infini. Je veux, quant à moi, aimer la beauté de votre maison et la splendeur de votre gloire. Nourri de votre sang, je vis avec vous et en vous. Faites, Seigneur, que ce soit pour l'éternité. Le temps où nous sommes, Seigneur Jésus, est consacré par votre Église à l'attente de votre venue, mais plus nous approchons de la fête de Noël, plus cette attente est pleine de confiance. Peuple de Sion, voici le Sauveur qui vient pour sauver les nations, et le Seigneur fera entendre sa voix pleine de majesté, et votre cœur sera dans la joie. Oui, le Sauveur vient. Il vient dans les âmes fidèles pour les fortifier, pour les consoler, pour les remplir de l'amour du ciel. Il vient vers les âmes ingrates pour les appeler à lui et les faire entrer dans la bergerie céleste. Les aveugles spirituels voient, les boiteux marchent vers la vie céleste, les pécheurs se dépouillent de la lèpre de l'iniquité, les endurcis entendent la parole sainte, les enfants dont l'Église pleure la mort se relèvent de leur tombeau, et les pauvres sont évangélisés. Que ces grands spectacles doivent relever ma confiance. Moi aussi j'ai été l'un de ces aveugles, de ces lépreux, de ces sourds, j'ai été l'un de ces morts. Mais Jésus m'a parlé, et il m'a guéri. J'espère donc et j'ai confiance, car ce qu'il a commencé, il le finira, cette conversion de mon âme qu'il a préparée, il l'achèvera. Marie, ma tendre mère, priez avec moi pour qu'il en soit ainsi, et qu'après être revenu à Dieu, je ne donne pas le triste spectacle de nouvelles chutes et de nouveaux scandales. Seigneur Jésus, vous serez fidèle à remplir vos promesses et à justifier mon espérance, mais moi aussi, il faut que je vous sois fidèle. Et d'abord, je suis lent à écouter les inspirations de votre grâce, lorsqu'il s'agit du plaisir ou de mon intérêt, je m'y porte avec ardeur, quand il est question de mon salut, de votre loi sainte, j'attends sans cesse et je remets au lendemain. Que de chutes cependant ne sais-je pas éviter, si lorsque vous me disiez de prier, de fuir telle occasion, de résister à cette tentation légère, j'avais écouté votre voix, que de grâce n'aurais-je pas gagné, si j'avais prêté l'oreille à votre Esprit Saint qui m'avertissait par ses inénarrables gémissements. Puis, que de lâcheté dans le bien que j'ai fait. Que de mollesse à vous défendre dans les réunions mondaines. Que de timidité pour vos intérêts et votre gloire. Mon Dieu, je sais qu'il en coûte à ma mollesse, mais n'importe, je veux ne plus rougir de vous devant les hommes, s'il faut supporter leur blâme, je l'accepterai, s'il faut être persécuté par eux, je recevrai avec joie leur mépris et leur haine, on n'est pas chrétien pour être comblé d'honneur, entouré d'hommages, et je veux vous être fidèle non pas seulement jusqu'au Tabor, mais jusqu'au Calvaire. Ange saint, entendez ma résolution, présentez-la à Jésus, votre divin Maître, et aidez-moi à l'exécuter courageusement. Je m'exciterai à l'espérance dans la bonté de Dieu, et je ne me découragerai jamais ni de mes fautes, ni des obstacles du dehors. Amen.